náttúrulega mjög mismunandi sko hvar er langveikur. Sumir náttúrulega sumir af þessum krökkum fæðast með því alvarlega hjartasjúkdóma. Börn með sykursýki, það líka mjög alvarlegur sjúkdómur og svo börn sem eru með skarðgómaður og þau eru svo sem ekki sjúklingar en þau þurfa að fara í mjög margar aðgerðir. Eins og ég segi, þetta eru mjög mismunandi hvernig það að vera langveikur. Sum börn sem fá krabbamein og þau þurfa að fara í meðferð, krabbamein er eitthvað sem kemur og hugsanlega hægt að lækna. Vissulega sum þeirra óskaplega mikið veik, bæði meðan lagi stendur og eftir og þau hafa svona nokkuð góða svona bata möguleika. Það er svona allur gangur á því, þannig að það er svolítið erfitt að segja hvernig það er að vera langveikur. Það er svona alls konar erfileika sem að blasa fyrir þessum börnum. Mikið er svona reglíf á samtök, það er svona 18 félug höfundir með alls kyns hérna sjúkdóma og barna. Þögn í seiðandi salli og söngur ef allt er hljóð. Og það sem mikið gerir, hún reynir að vera sem mest í réttindabaráttu fyrir foreldrar langveikra og fatlaðra barna því að sum af þessum börnum verða alvarlega fötluð líka af öllum sinna sjúkdóma og við erum að reyna að bæta réttindi fjölskyldna langveikra barna eins og við getum. Við erum með tvö sumarhús, þau hús er alveg sér útbúin fyrir hreyfihömluböð. Við erum með hérna styrktarsjóð, sjóðurinn er eiginlega fyrir foreldrar sem er lent í fjárhagslegum erfiðleikum vegna barna. Mikið er sem sagt með sálfræðing á sínum vegum sem allir þessar fjölskyldur hafa greiðan aðganga. Og við gerum okkur farin að hafa alla þjónustan okkar endurgjaldslausa. Ég heiti Helga, ég heiti Anna og eins og ég veit þá vorum við að gera lokaverkefni langveik börn og við vildum gera eitthvað fyrir umhyggju þannig við ákveðum að búa til svona litla fjáröflun á fjáröflun.is sem við auglýstum á Facebook og náðum að safna tæplega 17.000 krónum sem fór nú bankareikning umhyggju sem er svona styrktarsjóður fyrir foreldra langveikra barna sem við erum kannski erfileikum með að borga fyrir, þú veist, bara allt sem fylgir þessum veikindum og við vildum bara hakka öllum svona styrktu, málefni og hjálpi. Takk fyrir okkur. To some new